Tere! Minu nimi on Aivar Orav. Olen Tartu Tervishoiu Kõrgkooli kliinilise keemia õppejõud. Ja täna siis räägin natukene COVID-19 kiirtestidest, nende kasutamisest. Miks siis selline teema täna? Siis sellepärast, et turule on tulnud terve hulk kiirteste COVID-19 tuvastamiseks, samas ühiskonna surve kiirtestide kasutamiseks kodus või ettevõtetes on suur, aga kas tänaste teadmiste põhjal kodus testimine on ikkagi ohutu? COVID-19 kiirtestid, et millal me neid siis tegelikult kasutame? Et kasutame neid tegelikult ka haiglates. Ja Euroopa Komisjon soovitab antigeeni kiirteste kasutada, kuna nende kiirtestide kvaliteet on oluliselt paranenud ja probleemiks on tegelikult sellise suure pandeemia ajal ka diagnostikumide defitsiit, et kuigi COVID-19 diagnoosimisel on kuldmeetod, on siis molekulaar bioloogiline metoodika, siis viiruse RNA määramisel, aga kuna esineb diagnostikumide defitsiit, siis teatud juhtudel on antigeeni kiirtestide kasutamine siis omal kohal. Üks kindel seisukoht on see, et neid kiirteste peaksid läbi viima tervishoiutöötajad. Eesti turul täna kiirteste koduseks kasutamiseks ei ole. Ja millistes olukordades võiks siis kiirteste kasutada? Et seal, kus kõigepealt ei ole molekulaarbioloogilised meetodid kätte saada. On leidnud kasutamist ka siis hooldekodudes, kus siis vähemalt sellise esmase tulemuse saamiseks on siis viidud läbi kiirtestid, hiljem neid tulemusi siis kinnitatud juba labori meetoditega. Aga nüüd tulles tagasi veel kord kiirtestide juurde, siis võib-olla peaks tähele panema kahte asja, et need kiirtestid siis jagunevad nagu kaheks või siis SARS-CoV-2 kiirtestid jagunevad kaheks. Ühed on siis antikehade kiirtestid, kus siis määratakse IgG ja IgM antikehade sellist kvalitatiivset sisaldust. Need testid näitavad siis juba läbipõetud haigust ja enamasti hakkavad ikkagi näitama positiivset tulemust siis, kui haigusest on möödunud 7 päeva või enam. Samuti need testid näitavad positiivset mõõtetulemust siis, kui on saadud siis vaktsineerimine. Kodus ja ka haiglates tegelikult neid antikehade kiirtestide tänapäeval enam ei kasutata. Kui nüüd antigeeni kiirtestid on siis need teised testid, mis siis näitavad seda ägedat haigust, nemad määravad siis selle viiruse valku, siis nende kiirdiagnostik on ikkagi selle haiguse või ägeda haiguse diagnoosimiseks olulisem. Nii et kodustes tingimustes oma vaktsineerimist või läbi põetust ei ole mõtet määrata, et siis seda võiks juba teha või tellida siis laborist.
aga antigeeni kiirtestid, et nemad on siis teatud juhtudel tõesti omal kohal ja nendest ma siis ka edasi räägiksin. Mis on hästi oluline, et tuleks kõigepealt hinnata siis testi muretsemisel seda, et kas seda testi on siis ka hinnatud, et kas teil on, kas neil testidel on olemas siis vastavusmärgistus. Ja on kaks sellist olulist märgist, mida siis testidele lisatakse tootja poolt. See on siis CE märgis ja IVD märgis. IVD märgis näitab seda, et tegemist on siis tõepoolest diagnostikumiga, ehk siis sellise seadmega, millega siis midagi diagnoositakse. Ja sellistel seadmetele on siis omad väga ranged nõuded ja CE-märgis näitab siis seda, et tootja on toodet hinnanud ning see vastab Euroopa Liidu siis ohutuse, tervise ja keskkonnakaitse nõuetele ja tegelikult siis ka IVD märgise saamisel kindlasti peab siis see CE-märgis olemas olema. Noh, mida me siis väga sageli ka ajakirjanduses kuuleme või näeme, et reklaamitakse kiirteste ja räägitakse siis kahest sellisest mõistest, milleks on siis tundlikus spetsiifilisus ja mõnikord räägitakse veel lisaks mõistest, mis on siis täpsus. Et mis asjad need siis tegelikult on? Tundlikkus on siis selline kvaliteedi karakteristik mingi testi või meetodi jaoks, mis näitab, et kuidas see test siis töötab haigusega inimestel või haigetel inimestel. Et kui meil on populatsioonis, siis 100 haiget inimest ja me kasutame nende peal seda meie testi, siis kui palju see test nendel inimestel siis näitab positiivset mõõtetulemust ja kui see näitab kõigil 100 haigel positiivset tulemust, siis testi tundlikkus on 100%. Kui 90, siis on 90%. Nüüd kui me räägime SARS-CoV-2 antigeeni testidest, siis siin Euroopa Liidu selline kokkulepe on, et see peaks olema siis üle 90%. Spetsiifilisus on nüüd teine mõiste ja see näitab, kuidas test töötab tervetele. Et kui meil on 100 tervet inimest ja me siis kasutame seda testi nende tervetele inimestele, saame 100 tervel inimesel siis negatiivse mõõtetulemuse, siis selle metoodika spetsiifilisus ongi 100%. Nii et see on siis selliste vale positiivsete mõõtetulemusi iseloomustav karakteristika. Täpsus, mõnikord räägitakse ka, et test on täpne 99%, siis tegelikult täpsus on siis selle kahe tundlikkuse ja spetsiifilisuse siis selline kokku liidetud siis karakteristik, ehk siis milline siis on selle meetodi täpsus. Täna Eestis müüdavad testid on kõik professionaalsed testid ja kui me ka vaatame neid teste, mida apteegid siis reklaamivad või ka meditsiinifirmad reklaamivad, siin alati lisavad sinna juurde märkuse, et testi peab siis läbi viima tervishoiutöötaja või vähemalt selle testi läbi viimise juures peab olema tervishoiutöötaja. Eesti tervise amet ütleb muidugi, et kui keegi sellise testi nüüd kätte saab ja kodus seda teeb, siis seda otseselt keelata ei saa.
aga need testid on siis tõesti mõeldud professionaalseks kasutamiseks. Ja need testid on siis ka kantud Terviseameti meditsiiniseadmete registrisse. Ja värskelt vaatasin, et seal oli siis 23 sellist kiirtesti. Kiirtesti registreerimine ei tähenda siis alati kvaliteeti, et see kvaliteedi hindamine või ka siin erapooletu kvaliteedi hindamine on siis natukene midagi muud. Loomulikult tootjalt nõutakse kõiki vajalike sertifikaate, andmeid kvaliteedi karakteristikute kohta, aga selline kolmanda või erapooletu siis osapoole hinnang on ka vajalik, kuigi IVD seadusele nõuab, aga siis Euroopa Liit on siis jõudnud kokkuleppele siis 21. jaanuaril 21. aastal siis ühtse COVID-19 antigeeni kiirtestide nimekirja vastastikuse tunnustamise ja COVID-19 testi siis mõõte tulemuste sellise ühtse sertifikaatide andmestiku loomise kohta. Ja siin Euroopa Liit on siis teinud sellise kokkuleppe, et sinna nimekirja kantakse ainult need antigeeni testid, esiteks millel on siis CE-märgistus, mille tundlikkus on üle 90% ja spetsiifilisus üle 97%. Ja siis lisatud on just selline siis erapooletuse nõue, et selle testi peab olema valideerinud siis vähemalt üks liikmesriik. Lõpetuseks tahaks siis rääkida COVID-19 antigeeni kiirtestide piirangutest. Siis mis siis võivad mõjutada neid mõõtetulemusi ja võib-olla kõige sellisem olulisem asi on proovivõtmine. Et kui me seda proovi nüüd võtame, siis me peame saama piisavalt uuritavat materjali. Meil on vaja piisavalt saada seda uuritavat valku, ehk me tegelikult peame kraapima selle proovivõttu siis pulgaga, vatti pulgaga siis limas kesta. Ja kõige rohkem tunnustatud proovimaterjal on siis ninaneelukaabe, mida kasutavad täna kõik Eesti tervishoiuasutused, mida siis soovitab kasutada ka Maailma Tervishoiuorganisatsioon. Ninaneelukaape tundlikus spetsiifilisus on kõige paremini siis nagu testitud ja seni alternatiivseid proovivõttu meetodeid väga siis ei tunnustata. Aga lisaks kasutatakse kurgukaabet, ehk siis minnakse vatti pulgaga läbi suuõõne siis ja võetakse kurgust kaabe. Ninaneelukaabel tagasi tulla, siis ninaneelukaape uuringuks võtmine on palju siis keerukam, ebamugavam. Seda mitte mingil juhul ei tohi teha siis mitte tervishoiutöötaja, mitte välja õppinud inimene, sest et ninaneelukaape võtmiseks siis minnakse vatitampooniga nina õõnest siis väga sügavale 5-7 cm sügavusele siis sinna ninaneelu taha seina ja seda vattitampooni tuleb seal siis keerutada ja uuesti see ninaneelust välja tuua ohutult, et ei vigastataks ninaneelu, samas et ei murtaks seda siis vattitampooni sinna ninaneelu, mida on juhtunud ka tervishoiuasutustes. Et see on siis tunduvalt ohtlikum protseduur.
kurgukaabe, ninaõõne kaabe, suuloputusvedelik ja süljeproovi võtmine on siis tunduvalt ohutumad, aga need ei ole siis täna tunnustatud meetodid. Ohutuse tagamine proovi võtmisel, no, miks me ikkagi ei taha, et siis kuskil ettevõtetes proove võetakse, sest et no, see ohutuse tagamine, et me siis kutsume inimesed kokku ühte ruumi proovi võtma, siis seal on juba oht inimesi üksteisel ennast nakatada, me seda ruumi ei puhasta ja siis inimeste vahetumisel või kasuta siis õigeid ettevaatus abinõusid, siis tegelikult võib meil sellest proovi võtmisest võime tekitada sellest infektsioonikolde, et see tõttu tuleb ka olla väga ettevaatlik. Üks selline üsnagi oluline oht, mida inimene võib teha, on see, et kuna antigeeni testil esiteks on madal tundlikkus, muideks ka siis molekulaarbioloogilisel meetodil ei pruugi alati positiivsel või haigel inimesel saada siis positiivset mõõtetulemust. Ehk siit tuleneb üks väga suur oht, et kui inimene saab see negatiivse tulemuse, siis ta muudab oma käitumist. Et teeme peo, kutsume inimesed kokku ukse taga, teeme antigeeni testi, oleme terved, peame peo ära, kõik on korras, aga tegelikult kui see proov ei ole võetud õigesti, kui see test ei töötanud korrektselt, kui seda testi ei osatud õigesti hinnata, kui sellel testil oli madal tundlikkus, kui see test veel ei näidanud positiivset tulemust, et haigus oli nii algusfaasis, siis sellisel juhul me ikkagi tekitame infektsioonikolde, et kindlasti oma käitumist negatiivse mõõtetulemuse korral muuta ei tohi. Ja sellega ma lõpetaksin. Tänan!